22 Kathalia Mirza Rajapurni Tipra Mothani candidate David Murasing no twi khlaijakha kaisa rally manjakha bodolni tei kubun adongrok. Long live, long live. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Aslo Tulibari hatwi jora khlaijakha rally, rally o ongkhorwi lukurokni kaham chubachu mankha candidate David Murasing. Hatio bazaro prochar sobha tei prochar misilni bisingtwi phainai 12 tarigo joto o amchaini takhuk tei bukhuk songno kaisa ang kobokmung narwkjago. Phainai 12 tarigo norok jotono anaros markao kwbang vote bai vote rwui kwplai khainani bagwi taklai kobokjago. Chwng jotono sai mano, 2018 o Tripura rajyo o IPFT ni bisingtwi BJP Tripura rajyo o CPM no mokholwi sorkar gothon khaikha. Kintu chini Tiprasa rokni ADC elakani somosya ni somadhan khlainani bagwi je kok rwmani. Tamo obo? Hello, hello. Hello. Chini prochar sobhani bisingtwi mono sanani muchungo Tripura rajyo o chi BJP tei ADC elaka o tini BJP rok bar bar dhuka rwkha. 2018 ni swkang, 2014 ni swkang BJP saka account o 15 lokho rang hapnai hinwi, petrol ni dam komoknai hinwi saka. Hello. 2018 o, 2014 o Bharat o Bharatiya Janata Party phainani swkang saka account o 15 lokho taka rwnai. Borok saka gas cylinder ni dam komoknai. Borok saka nini thok ni dam, petrol ni dam komoknai. Kintu ekta phano bastobayan wngliya. Thik mohai khaino 2018 salo Bharatiya Janata Party tamo saka, miss call rwkha hwnkhe chakri rwnai saka, bosoro 50,000 chakri rwnai saka, rega ni mojuri 400 taka, 500 taka khainai hinwi saka, kintu tini ni dino chwng sai mano, village council nirbachon porjonto khaijakliya, Supreme Court o Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya thangnani baidhyo wngkha tei Supreme Court decision rwnani baidhyo wngkha. Tarpore se tabuk June maso village council nirbachon nani thangwi tongo. Omo hai obostha o somosto baksa bukung bara leader rokno je jaga o Bharatiya Janata Party pai manage khainani chesta khaikha, o jaga o chini Tiprasa rok kintu abono gosewi naharliya. Neta no jesok phano paide, kintu 16 lokho Tiprasa no bahai khe painai. Maharaja 2021 o bo Maharaja no borok mokholwi maliya, oro jaga tei 350 vote bai ragging khai mechen kha. Kintu taklai 2023 o chwng 13 ta ancholik dol hisabe MLA mankha, tarpore o BJP rok sai mankha, Lok Sabha nirbachon o Tipra Mothani sohojogita sara borok tini kendro o tini sorkar achogwi maya hinwi. Aboni bagwino Lok Sabha o borok Tiprasa Accord no bastobayan khlainani bagwi kok rwkha, 6 mas ni bisingo somadhan khlainani kok rwkha, kintu 6 mas lainai, 12 mas lainai, 18 mas lainai, Agartala ni simi Delhi porjonto ang himwi thangwi Maharaja mokol ni muktwi khiklaiwi, Tiprasa rok mokol muktwi khiklaiwi bo tabuk bo somosya somadhan ni kok. Tarpore bo BJP saya, tarpore BJP tamo saka, thangnai 5ta bosor Tiprasa ni bagwi kuno samung khlaiya, mitha ar mitha protishruti rwmani pore borok tini sao 28e 28 bole BJP jitbo. BJP ki koi? 28e 28 jitbo bole. Ar onnodike BJP koi? ওই রাত্রেবেলা মহারাজার গিয়া পায়ে ধরে আপনারা আটটা সিট দাও, 10টা সিট দাও, ছয়টা সিট দাও কয়। কিন্তু মহারাজা পরিষ্কার কইয়া দিছে, মহারাজা পরিষ্কারভাবে কইয়া দিছে, যদি তিপ্রাসা একর্ড বাস্তবায়ন না হয়, যদি এডিসির সমস্যার সমাধান না হয়, ছয়টা সিট, সাতটা সিট না, একটা সিটও বিজেপির সাথে আঘাত হবে না। এবং আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে, এডিসি এলাকার মধ্যে এই জুমলা দল, যে দল তার দাদু মিছা কথা কয়, কেন্দ্রর মধ্যে বইয়াসেরা 15 লাখ টাকার কথা কয়, তার পুতে রাজ্য সরকারে বইয়াসেরা অ্যাকাউন্টে টাকা ঢুকাইব কয়, তার পুতে এই রাজ্য সরকারে বয়া তিপ্রাসা একর্ড, রোমান স্ক্রিপ্টের বিরোধী, মুসলমানের বিরোধী কইরাইসেরা এখানে ছিনিমিনি খেলা করতে চায়। এবং তারই নাতি এখানেও একটা ছোট্ট একটা এই যে স্ক্র্যাপ চোর, চোর, রাস্তার ইটের চোর, তাদেরকে ওরা সামনে নিয়ে রাজনীতি করতে চায়। তো আমি আজকে এটাই বলতে চাই, আমি আজকে এটাই বলতে চাই, আজকে এই এডিসি এলাকা থেকে, এই এডিসি এলাকা থেকে এই চোরের দলকে আমাদের হটাতে হবে। এবং আমাদের এই এডিসি এলাকাতে এইবার মির্জা কাঠালিয়া রাজাপুরে থলিবাড়ি থেকে কন্ট্রোল হবে এলাকা। তুইক্রামা থেকে কন্ট্রোল হবে, তুইবান্দাল থেকে কন্ট্রোল হবে, মেলাঘর দিয়ে কন্ট্রোল হবে না, সোনামুড়া দিয়ে কন্ট্রোল করতে পারবেন না। সুতরাং আমি এটাই বলতে চাই, চৈত্র মাসে পদ্ম ফুল ফুটে না পাহাড়ে, চৈত্র মাসে পদ্ম ফুল ফুটে না, চৈত্র মাসে পদ্ম ফুল ফুটে না, ফুটবে ওরে চৈত্র মাসে আনারস হয়, আনারসই হবে। আরেকটা কথা, আমি আরেকটা কথা বলতে চাই, এই এলাকাতে গতবারে দিদি দাঁড়াইসেরা, দিদি দাঁড়াইসেরা কোন রকম পদ্ম গাং পার হইতে পারছিল, এবার তো দিদিও নাই, কেমনে পার হইব? কই? নাই, কেন? ডোর টু ডোর করে কি নিয়ে ডোর টু ডোর করবো, কোন মুখে ডোর টু ডোর করবো? পাঁচজন ছয়জন জেনারেল এলাকার লোক এসে ডোর টু ডোর করে। এইবার এই মির্জা কাঠালিয়া রাজাপুরে তিপ্রা মথা, বিজেপিরা কইতাছে, আমরা কইতাছি না, বিজেপিরা কইতাছে মির্জা কাঠালিয়া রাজাপুরে নাকি তিপ্রা মথা 6-7 হাজার ভোটে জিতবো, কিন্তু তিপ্রা মথা ওই 6-7 হাজার ভোটে না, 12 হাজারের উপরের ভোটে আমরা এবার মার্জিন দিব। ওই ডেভিড মুরাসিং কে! ডেভিড মুরাসিং কে! মহারাজা কে! মহারাজা কে! আরেকটা জিনিস, আজকে কিছু বাজি ফুটাইছে, কম বাজি ফুটাইন, বাজি শেষ হয়ে যাইব। 12 তারিখ ঠিক সে ইভিএম এ টিপ দিতে হইব, ঠিক সে ঠিক টিপ দিতে হইব। 1 নম্বর পার্টি, 1 নম্বরের চিহ্ন আনারস চিহ্ন, বুঝলেন না? আনারস, আনারসে 12 তারিখ টিপ দিবেন, 17 তারিখে কিন্তু ওই রং খেলার জন্য সবাই প্রস্তুত থাকবেন। রং খেলা তো শেষ, কিন্তু 17 তারিখ রং খেলা। বাজারের রং শেষ হয়ে যাইব। আরেকটা জিনিস, আমরা খালি গরু শুয়োর করি না, হিন্দু মুসলমান করি না। 17 তারিখে শুয়োর যেমন কাটা হইব বিজয় উৎসবের দিন, গরুও কাটা হইব। 17 তারিখ আমাদের বিজয় উৎসবে শান্তিপূর্ণভাবে বিজয় উৎসব করব। আর আমি একটা কয়ে দিতেছি, স্ক্র্যাপ চুররা আমি কয়ে দিতেছি, ইট চুররা আমি কয়ে দিতেছি, 17 তারিখে আমরা জিতলেও আপনারে কিচ্ছু করতাম না, বাড়ির থেকে বাইকা যায়েন না, বাড়ি থেকে পালায় যায়েন না, বাড়িতে থাকেন। আপনাকেও আইসের আমরা মিষ্টি তো কত খাওয়ামো। মিষ্টি কত খামো, রং লাগামো, বাড়ি থেকে বাইকা যায়েন না। আপনি 5 বছরে ওই চুরি করে যে এই সুপারি গাছ লাগাইছিলেন, ওই চুরি করে যে কি গাছের জানি 30 টাকা করে আপনি না হইলে কাটতে দিমু কইছে, 30 টাকা করে ঘুষ লইতেন, ওই ইটের থেকে যে ঘুষ লইতেন, ওই যে গরুর বেনিফিশিয়ারি চুরি করতেন, যত চুরি করলেও আমরা আপনাকে মাফ করে দিছি। 17 তারিখে আপনাকে মাফ করে দিছি, রং দিমু আর খালি আবির দিমু, আর আপনারে খালি আমরা মিষ্টি একটা খাওয়াবো বাড়িতে। Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song phaidi. bukhuksong rajano lamsongnani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong rajano lamsongnani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. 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 Nogra wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi manya. Nogra wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi maya. Phaidi takhuksong phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuksong phaidi, mothosa wnglainani. Phaidi takhuksong phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuksong phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Jorale tongsani khasiya hwnkhe onare mangla. Jora tongsani yakni seyakhe manglak sini hano. Thwibo oro ono, thangbo oro ono, thwiya sak sanai sini manthai. Bureau Report, Chini Khorang.